gadang tasiun di Piaman sabalah Pagaranteh, ombak badabua di laman. Sadang nan cayia tinggaan lah jaleh, banyak tabangkalai kini ko disambuang ku. Sambuang pulo mak ai. Aduh, sanak malayang sampai lupo, iyo carito nan ko didangan, dimasak jo lah kamalangan. Iko juduaknyo lah jaleh di dunsanak, rumah suruda laki tabuang tenoi. Didulang sadulang lai, pandulang lambah di Malako, antah talantai antah indak. Diulang alah saulang lai, panyambuang carito nangko, antah sangampai antah indak tenoi. Dikilih bana tapi kain, dijaik tantang kapalonyo. Indak dicari pantu lain, sambuang curito lah dunsanak ai. Lah kini lah nangko dek tenoi. Tantang kambelu malah bapanton, jatuah badareh sudaronyo. Tantang rumahnyo tingga, tabilang si Ali Usman sadang malah barumah tanggo. Kami malah di pangkalan, carito nasib Wadani. Batamu jo kawan sakutikonyo, antaan di apak lapau kopinyo, tari ka rumah tampek tingga Ali Usman. Kami yo bininyo malah Buk Neli di ei. Sato tibo malah di rumah tampek tingga Ali Usman. "Assalamualaikum," kato urang nan datang. "Waalaikumsalam," malah katonyo Ali Usman. Takajuik malah Ali Usman, Ali Usman sadang manyampaikan kain, kan iyo sudah bacuci. "Duduak dulu, Pak," katonyo, "atau kawan nan baru tibo, ambo sampaikan kain nan bacuci ko." Lah sudah itu nyo baru duduak. Lah duduak malah ateh kurisi, tangan tarampai ateh meja, nan elok sajo nan bakaji, buruak ka tibo ndak bakana. Dek inyo malah si Ali Usman, salamo inyo jo Buk Neli, salamo inyo babini urang pagawai, alah bamacam nan tajadi. Malah jadi tukang cucinyo di rumah, mamasaknyo kao juo. Kok ado kawan nan datang, lah Ali Usman mambuekkan aia kopi gulo. Baitu bana sakutiko, dek duduak malah inyo batigonyo buek kopi, malah tigo galeh sato talatak ateh meja, oh kawan sarato apak. Minumlah kopi nan talatak, baitu bana sakutiko, sadang duduak kawan marokok, samo marokok badan inyo maotainyo. Ado kawan nan datang matenai. Baa bana kawan, mangapo bana nasib rupo iko, dek Ali Usman kato kawan datang. Kok dulu malai kian kamari, kini ko lah di rumah sajo. Muji ado apak ko tadi manyabuik baso Ali Usman di siko, mangko mancaliak ka rumah tingga. Lai ibo bana kawan mancaliaknyo, salarik salamo iko alun ado doh itu nan tajadi. Kini ko iko nan tajadi, iyolah marasai sajak barumah jo urang pagawai tenei. Jadi kama rumah Ali Usman baitu katonyo, malah kawan datang ko itu nan ka ditanyonyo sikolah bari maaja. Ambo di rumah rupo iko, dan kadang malah lah mancuci, dan kadang ambo lah mamasak. Okok lah sudah kasadonyo, lah manabeh-nabeh lo kaliliang rumah, lah manyapu sarok lo ateh rumah. Lah jadi padusi ko mah badan ang Ali Usman, baitu kato kawan datang, ibo lah kawan mancaliaknyo. Oh, kini baitulah Ali Usman, kok ado urang mamintak malah manyupir oto. Oh, atau oto baru, atau oto second, bisuak den bari tahu ka kawan kini tuan. Kok ceko malah Ali Usman kato kawan nan tibo, iyo kok panyakik bedo nan datang, tantu ndak bisa usaho lain. Kok takuruang di rumah rupo iko, kok ndak bisa bakawan-kawan, ndak bisa doh maota-ota, bedo kok dapeknyo kawan, panyakik lain tuan. Lai jaleh lah si Ali Usman awak babini jo urang pagawai, tapi ndak ado usaho lain lah ka marasai ko mah badan kito. Nan bedo kok awak jadi urang padusi, lah tukang cuci, lah tukang masak, lah tanianyo awak kini kawan ai. Kini baitulah Ali Usman malah batamu sarupo iko, iko balanjo tu Ali Usman bali rokok. Bisuak kok ado usaho lain, kok ado urang mamintak sopir, bia ambo pari taruih, malah padi sawah, padi rayang ka bantak mudo. Tananglah Usman dulu, di rumah malah samantaro. Ambo pai dulu, kato kawan nan tibo, lah barangkek inyo dari sinan tenei. Kawan pai Ali Usman lah tamanuang, tabik aia mato mamikian, dahulu malanja kian kamari, kini ko takuruang rupo iko. Ka baa badan lai ka bausaho, manggaleh modal ndak ado, kok manyupir oto ka dibao ndak lo ado. Oh, baitu bana lah pamikirannyo, kironyo malah sahari tu, ari lah lewat jam 1. Oh, pulang lai inyo Upiak Neli, lah pulang urang rumahnyo, pulang maaja dari sikolah. Mandasiang alah anda tagak di laman, sato tibo Neli ateh rumah, iyo mancaliak kiri kanan. Bakato Neli kapado Ali Usman, "Onde Uda," kato inyo, "baa kok centang parenang ateh rumah, baa kok piriang alun jo bacuci?" Lah jaleh ari ka ujan, nan kain alun juo malah Uda bangkik, kok ndak suko Da di ateh rumah nangko, ka baa ndak suko lai ka badan ambo. Baitu kato ne malah Neli dakek Ali Usman, dek awak ndak ado usaho, ndak ado mancari sakutiko, ndak ado bagawe. Kato bini tenei. Ndak adonyo jawek doh, kato bininyo, patuiknyo basuah piriangnyo basuah, patuiknyo bangkik kainnyo bangkik. Patuiknyo sapu rumah lah nyo sapu, lah seso bana samacam itu. Nampak bana nyo ndak ado usaho lai Ali Usman, kironyo lah bamacam nan tajadi. Lah jadi tukang cuci, tukang masak, inyo mambarasiahan di rumah kasadonyo. Ah, kasadonyo di. Malang nasibnyo nan lah sarupo itu, baitu bana nan tapikia, tapi kok nyampang dapek lah usaho lain, bia ambo indak jo inyo lai. Kok nyampang lah dapek pitih untuak modal, ambo usaho pulo, kato inyo. Tapi dek awak bansaik rupo iko, babini jo urang pagawai. Olah bak kato malarang bapitih sajo, baitu bana nasib Ali Tuan. Ndak tabado lai malah ibo ati, lah marasai malah si Ali Usman, kok dulu manso jo Emi lai bisa ka niaik ka sinan. Bisa juo malah otak ka maotak, bisa manyupir sakutiko. Oh, tapi parangai lah babuek bamacam-macam, nan tajadi kitenei. Dibilang inyo malasiah dek Usman, iyo marasai sarupo itu, tabayang-bayang juo si Emi. Samaso inyo jo Emi lai bisa manyupir badan inyo, nyo ambiakan oto di si Emi. Tapi kini awak babini urang pagawai, lah jadi tukang cuci, tukang masak, lah manyapu rumah karajonyo. Kok ndak barasiah rumah batamunyo, pulang maaja lah berang kapado malah Ali Usman. Kok ndak barasiah piriang nampak dinyo, malah Bu Neli lah berang-berang inyo ka Ali Usman tenei. Baitu bana malah katonyo, dompang latak ka dialah, iko bana nan tatamu, kok nyampang malah balamo-lamo. Kok nyampang badan bisuak, kok lah tuo, tantu ndak paguno doh lai awak dek inyo. Oh, sadang lai tagok sarupo iko, baru malah kini kurang mancari, lah bamacam kato. Ho, dakek ambo mamak ei. Tapi lah nasib pulo di badan inyo, kok dahulu inyo nan manipu urang, kini ko inyo lo tanianyo, baitu bana malah si Ali Usman. Baitu nasib malah nan nyo cubo, kalau co iko lamo tajadi. Oh, dodo di dalam bangsat panyakik tibo, awak sakik badan di siko, bedo kok bini. Lah mausia pulo tenei. Indak lamo malah wakatu itu dek untuang takadua lah co itu nasib Ali Usman. Kito tinggaan dulu si Ali Usman sadang marasai di bininyo. Datang pulo urang di Pakanbaru kan iyo si Musni ko. Kini ko Muslim nan ka datang, a pulo malah caritonyo, tabilang malah si Muslim. Oh, sajak balombang jo nan kayo, sajak bakawan banyak di Pakanbaru. Kini ko adonyo bakawan-kawan maambiak oto 20 buah tenei. Basamo malah inyo jo kawan-kawan, iyo baduo malah inyo tu kongsi. Apo malah merek oto nan nyo ambiak, nyo susun malah iyo di si Muslim, di kawan pun baitu pulo. Oto itu indak lo oto nan lain, oto mancari panompang dari Pakanbaru malah manuju Padang Penei. Oto travel malah nan nyo buek, baitu bana sakutiko, tapi kantuanyo di Pakanbaru, kan iyo di Pasa Kodim. Inyo ado kawannyo malarang bapitih, inyo pun sarupo itu pulo, iyo bakongsi malah jo Abang si Asbun. Iyo baduo malah jo si Muslim, baitu bana sakutiko, tantu pulo nan ka dibilang nan inyo malah si Muslim, memang inyo pandai caro bakawan. Apo judulnyo malah oto tu kini, ado oto malah nan bamerek, a mereknyo nan nyo buek. Saiyo sakato merek oto tu, Tambangan Pakanbaru lah oto anai. Oh, sampai ka Padang Penei. Tambangan malah Pakanbaru sampai ka Padang Gadang, taruih ka Pasisia. Ado juo taruih ka Dumai, baitu bana Tambangan oto. Tapi mereknyo malah saiyo sakato, baitu sajo merek oto tu, iyo kan inyo kongsi baduo. Baitu bana kok dietong, tantu banyak ka mancari supir tenei. Baitu bana malah sakutiko, kironyo sawakatu itu, lai ado urang Padang nan manambang ka Pakanbaru. Nan manyupir belok Pakanbaru, atau sampai oto ka Dumai, dapek barito sakutiko di koran, malah dikaluaan, dibaritahu malah tiok urang. Baitu bana lah sakutiko, kironyo malah kiniko, iyo kan dibilang malah supir nangko. Nan inyo malah kok dietong, manunggu laporan sakutiko, kantuanyo ado di Pakanbaru, di Pasa Kodim kantua nan nyo buek. Nan ketuanyo malah Abang si Asbun, manjalankan malah si Muslim, baitu bana lah tuan ai. Au katu lai turut tenai. Ado ari malah suatu ari, kironyo kawan dari Pakanbaru, nan bak namo malah kiniko, kan iyo malah si Darwis, singgah di pangkalan sakutiko. ka lantu, baranti dakek malah lapo kopi, kaniwe tampek minuman kopi. Nyai imbau malah sakutiko Muslim di apak tu, iyo ka tampek tinggainyo. Sateh turuik malah ka balakang, kironyo apak ko kini pado diimbau inyo ka siko, rancak ka tampek tinggainyo. Ari kan alun jam 12, lewat-lewatnyo jam 10, nyo turuik malah ka balakang, kan iyo malah di kawan datang, iyo bak namo si Darwis. Sato nyo turuik malah ka balakang, batamu inyo jo Ali Usman Tuan. Sato nyo baco, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kato Ali Usman. "Ah, uda mah, dari ma uda ko?" "Ah, baitu bana," katonyo Ali Usman. "Ambo dari Pakanbaru, Man," kato inyo. "Baitu bana," kato kawan, sato lah duduak di kurisi, ado barito nan ambo sampaikan. Takajuik lah inyo Ali Usman, bia alun minum inyo lah maota, sakali malah lah nan datang. Apo tanyo malah kawan nan tibo, iko kini malah Ali Usman kaba baiak nan ambo sampaikan, lai bisa juo Ali Usman manyupir. Kok lai bisa juo manyupir, ado lowongan karajo di Pakanbaru, urang mancari supir oto bara di Pakanbaru. Banyak tu mah supir nan nyo pakai, baitu bana katonyo kawan datang, sato disabuik sarupo itu, itu katonyo kawan nan tibo nyo jawek di Ali Usman. Koyo itu kato uda, kalau pi ladang ka babelok, ka tuko ranah dalam rimbo. Koyo itu uda memang elok, bia ambo malam-malam uda. Manjadi supir oto dek tenei. Jadi di ma kito malamar, baitu bana kato inyo. Kok itu nan Ali tanyo, kok itu nan Ali bilang. Bisa sajo kito malamar di Pakanbaru bisa juo. Baitu katonyo malah si Darwis. Mandanga kato co itu, kok ado pulo ka Bukittinggi, di Bukittinggi bisa juo. Cuma nyo tanyo lah di Darwis, si Bang ka alun mati doh, ma baitu bana katonyo. Insya Allah, dayo lai alun mati. Pado maraso man mode iko, pado maraso malah di bini yang iko alo karajo di rumah. Bakiko malah nan tajadi, lai jaleh diang Ali Usman ko awak nan laki-laki. Oh, carilah usaho nan ka bisa, tapi kok dapek yang bini pagawai, awak ndak ado doh bausaho, lah tainja awak di bini. Oh, lah bak kato tu marang nan kayo sajo, marasai nan banso yang bantuak iko tuan. Mandanga kato rupo itu, jadi kok co itu dah kato inyo, iko KTP ambo, iko malah iyo tu mah nan paralu nan ka Uda bao. Tolong lamarkan di Uda, kato inyo. Mandanga kato rupo itu nan paralu nan lah nyo bao, baitu bana sakutiko kok ado bisuak imbauan malah dari sinan. Tantu sadio Ali Usman datang, kok itu nan kato Uda, nan sabananyo baa dah kato inyo. Kok itu manjalo cameh, ambo jo urang tu lah tau bana kawan lamo. Lalunyo rekenai. Kato sampai rundiang salasai, nan iyo malah Ali Usman, kan iyo malah kawannyo. Nan paralu lamaran lah babao, manunggu barito sajo badan. Apo pangana le Ali Usman, kok nyampang ditarimo lah ambo manyupir, ambo kabuik sajo dari siko. Ambo tingga sajo le Neli nangko dek tenai. Baitu bana lah sakutiko kawan pai malah dari sinan, dietang pulo masih Ali Usman. Kiro lah pulang urang rumah dari maaja, bamacam-macam nan nyo sabuik, kurang batabeh lamo ndak batabeh, kurang babarasian dapek rumah ndak Uda sapu, piriang lah kamari baserak sajo lah batang angkainyo kini tenai. Lah jaleh usaho indak ado, nan di rumah indak lo babarasian, indak lo bakarajo di rumah. Nan ka lamak malah di awak sajo, kok makan alah di urang, di rumah indak lo malah tabarasian. Itu katonyo malah si Neli. Mandanga malah kato itu, jan banyak carito kato inyo, nan ambo ko mah laki-laki, suami malah dari Neli, ndak patuik Neli mangecek rupo itu. Nan paralu ambo kok bakarajo, ambo karajoan, tapi lah litak dari tadi, tantu baranti lo badan ambo. Beko kan bisa diulang kato inyo, carito malah jan dipabanyak bana, baitu bana kato inyo, lah pandai Ali Usman mangecek. Tampak bana ambo ndak bausaho, tampak bana ambo urang ndak bapitih, lah bakato Neli. Oh, badan lai ko retenai. Lacok gaduah batangka badan inyo, baa kok sarupo itu, lah kareh pulo samo kareh. Ka Ka ma lai ka manggapai, ka ma nyo ka batenggang. Jarajak di Tanah Tabang, Simantang di Bukik Putiah. Beda tampek bapijak, nan lah tabang sulik bagantuang, kok nyo putiah atuan ai. Alai-alai tabangkalai, anggok dirantiang patah tigo. Kok dapek lah tampek manggapai, indak den uni lai doh ai. Rumah lah nangko adiak kanduang ai. Nampak bana ambo rancak iko, baraso bana diri ambo. Ka ma den ka batenggang, caliak ka dunsanak payah pulo tuan ai.